Sakantikon rimchaksoa angni gitalgipa video-na. Anga da·alde na·songna maikai an·tangni store dongiminko nipilamo, saoba saobarangde changja, changgijagiparangna sanatenga, ia video tariatenga, indiba changgiparangde nijaba choliamo. Short video on·aigen, tariaigen, na·song chakchike niaibomo. Aro angni channel-ko subscribe ka·kujaengachim ong·ode subscribe ka·bo, like ka·bo. Aro ma·sigijarangkode comment ka·atbo, na·songna video tariatarigen. Angni man·a man·akode. Hai an·ching da·o joljol bek damgija video-ko joljol start ka·angnamo. Anga data on ka·gen. Data on ka·ani ja·mano na·song ia Facebook on ka·bo. Facebook je Facebook-ba cholaigen, nang·ni Facebook Lite-ba cholaigen. Facebook chongoba aro dal·goba, indiba chongo kal·batangade. Net namjaenga on·tisa. Lock donanga. Lock donani giminba na·songna video tariatgen, na·song maikai, na·song an·tangtangni apps-ko maiba donamo, na·songni maiba napangbo ia. Logo gita napangbo ia logo, ia logo gita napangbo. Uni ja·mande na·song nikgen ian three dot, ia three dot-ko sikdepbo, three dot-ko sikdepani ja·mande na·song nikgen ia archive, ia archive-koba nike sikdepbo. Ia archive-ko sikdepani ja·mande ian kosako nikgenok story archive, ia story archive-ko nike sikdepbo. Nike sikdepani ja·mande na·song ian dike nina man·a. Na·songni dongimin video-rangko anga iarangko dona, iarang dongiparang. Ian dona man·a. Na·song download ka·naba man·gen, download ka·na gitaba na·song, na·songni video download ka·na sikgenchim. Na·song jekoba, photo-koba, video-ko download ka·genchim na·song ian dike ka·na gita man·gen. Dike ka·ani ja·mande na·song nikgen kosako three dot, nire man·ja sore ripengrang download ka·nade Facebook dal·gipasa man·ane, Facebook Lite-ode man·ja ripengrang, na·songna dal·gipako mesokatgen. Singgone. Ia, Facebook dal·gipako login ka·bo. Facebook dal·gipako login ka·na nanga. Facebook dal·gipakosa download ka·nade man·a ripengrang. Da·sio anga na·songna gual gual ar man·a nibo. Uni ja·mande na·song iako nike sikdepbo, na·songni logo-ko nike sikdepbo. Logo-ko sikdepani ja·mande da·sio agangipa gitan three dot-ko skanggipa sikdepbo. Three dot, three dot-ni bagipa ian hai, three dot-ko nike sikdepbo. Uni ja·mande kosako nikgen archive, archive-ko sikdepbo. Ini ja·mande na·song ia nikgen story archive-ko sikdeptaibo. Ini ja·mande na·songni video-ko namnikako na·song download ka·na gita man·gen. Na·songni video jekoba, na·songni photo je dakgiparangkoba iarangko na·song ka·na gita man·gen. Na·songni video iarangkoba ka·na man·gen, iarangko dakgipa dakgiparangkoba. Na·song download ka·na sikgenchim na·song ia three dot donga. Ia three dot-ko download ka·ani ja·mande na·song nikgen ia save video, save video download ka·e on·ainok. Da·alni video-de iasan, sakantikon mitela angni video-ko chakchike nianina. Bye bye, sakantikon.